Halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah a lian mahmah gupna thu cih thu gen thei dingin ah Topa'n hinna damna hih USA Tulsa kei hun panin hong gensak ahih manin Topa tungah a masa-in lungdam thu pua a masa-in Topa nang le na innkuanpihte bitna le daihna hong pia ciat ta hen. Shalom, shalom, shalom. Lungdam ngei Topa, tuni-in a lian mahmah gupna thu ci-in Hebrew a lian 2 a neu 3, tua thu tawh kisai-in ah limtakin ute naute na ngai dih un. A lian mahmah gup a kulna thu pen thu dang hi lo-in ah Pasian in ah mihing hong pian tungin ah Eden huan sungah Adam le Evi a zi koihin tua sungah nuamtakin ah nungta a, nek le tak kicing takin nungta dingin ah ci-in ah singgah namkim koihsakin tua lak pan a laizangah hih singgah, sia le pha theihna singgah na ne kei un, na nek uh le nek ni ni pan un ah na si dih uh ci-in ah, tua manin ah hoihtakin ah na kham hi napi-in tua thupiak a man loh manin ah tuni-in ah Adam te mawhna pan a i luahsuk mawhna hangin ah tuni-in ah nang le kei Pasian le Adam suan a khakte Eden huan panin ah ei mimawh suakin mimawh le misiangtho Pasian kikhawl thei loh manin Eden huan panin ah Piancil a lian 3 a neu 6 pan 23 ah hawlkhiatna in Pasian le mihingte tua panin ah i kinkhenna, tua pan a luahsuk mawhna hangin Pasian muhna mi khempeuh mimawh suakin, mi khempeuh mimawh tham lo-in ah Rom a lian 3 a neu 20 ah mi khempeuh mimawh suak a, tua mimawh ahih mah, mi a i pian ma i nu sung pek un nangawnin ah tuisik a i vun lai nangawnin mimawh hi ci-in Late 51 a neu 5 na na gen hi. Tua bek tham lo-in ah Topa Jesu in note pen na pa uh dawimangpa hi aw ci-in dawimangpa sazian ah hong hel a, Johan a lian 8 neu 14 ah tuni-in ah eite pen dawimangpa suan le khak Adam te nupa mawhna hang kisuak ahih manin mi khempeuh mawhna tham manin sihna hi ci-in ah, Rom a lian 5 a neu 12 ahi zongin Rom a lian 6 a neu 23 ahi, mawhna thamin hong pia sihna pen kan le meikuang sung i cih tua sungah a tung ding. Tua ahih manin Pasian tapa a um lote zong mawhthakna thungetna thuak zo hi ci-in ah Johan a lian 3 a neu 16 ah, Johan a lian 3 a neu 30 le Johan a lian 3 a neu 18 le Johan a lian 3 a neu 36 ah tua hi-in ah tua khempeuhte pen bang bai zongin ah kan le meikuangpi sungah lotna thuak hi. Mangmuhna lian 20 a neu 14 tua takah limtakah na gen a, Mangmuhna 21 neu 8 a sungah zong hell khu sungah a lut lo dingte na gen hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah nang mawhna hang hi loin luahsuk mawhna tawh tuni-in ah hell khu sung tua Pasian muhna bang bai zong mimawh, i gamtat hoih pen zong mimawh hi-in ah, na gamtat hoih pen nangawn Isai sungah beel puansia tawh kibang hi ci. I gamtat hoihna pen zong Ezekiel sungah numeite nik nin dala sawng zong kihuai zaw ci-in ah tua mawhna sisan pen vangam kilut thei lo ahih manin Pasian in hun khat ciang hong hehpih lua mahmah ahih manin hih kan le meikuangpi sung panin ah i hotkhiat theih nading ci-in ah mawhna a nei kiuhkeuh lo, mawhna nei le mawhna nei kihon thei lo, amah kikhan thei lo ahih manin a tapa Jesu Johan lian 3 a neu 16 sungah tua hong sawl in ah, tua Jesu na a neu 17 ah a mawhsak ding hi lo, a mawh khinte a hon khia ding ci-in Johan lian 3 a neu 17 ah hong gen mah bangin Jesu hong pai ciangin ah tua mawhna pen a sutkhia taktak ding hi lam Jesu kiangah Johan, Jesu in ah nasep kimat ma-in ah Jordan gun ah kituiphum dingin a pai ciangin Johan in ah Kha Siangtho in theihsak ahih man, en un, leitung mawhnate a lakhia ding Pasian tuuno hiam hi ci-in ah Jesu a kimu nai lo a galmuh phetin Johan a lian 1 a neu 29 na gen pah hi. Tua mah bangin ah ei leitung mite mawhna pen Isai 53 a neu 6 ah zong bang na gen hiam cih leh, eite khempeuh tuu bangin lamkhial khin, i vekpi a khial mang khin hi a. Tua khempeuh mihing lam panin bangmah hih thei nawn lo ci-in ah ei mihingte mawhna khempeuh a Pa mahmah Pasian in ei tung panin mawhna lakhia in ah a Tapa tungah mawhna hong suat ciangin amah mimawh suak a, ei tungah mawhna om nawn lo hi, midik suak hi. Halleluiah, halleluiah, Topa minthanna hi ta hen. Tua mah bangin ah tuni in ah Tapa in ah hong suahtaksak hi ciangin ah bang gen hiam cih leh, Efesa a lian 2 neu 8na sungah gamtatna pha hang hi lo, i pil a siam man hi lo, i hoih phat man hi lo, Pasian Tapa tawh kipawl manin Pasian hehpihna tawh gupna i ngah hi ci-in ah limtakin Efesa a lian 2 a neu 8 ah na na gen a. Tua mah bangin ah tua panin ah Johan a lian 8 neu 39 zong Tapa in hong suahtaksak khit leh a suak taktak hi lo ni hiam ci-in ah teltakin ah Jesu hong hotkhiatna thu, Jesu hong gupkhiatna thu, Jesu hong suahtakna thu Johan a lian 8:30 na tangko hi. Tua hi-in ah tua hong suahtaksak mawk hi loin i mawhna khempeuh, a kiciaptehna khempeuhte zong blackboard tungah a ninte i phiat mah bangin mawhna tawh kisai a a kiciaptehna khempeuh hong kilakkhiatsak hi, hong kiphiatsak, hong kimaisak ta hi ci-in Kolose a lian 2 a neu 12 ah na gen leuleu. Kolose a lian 2 a neu 12 na gen a, tua khempeuhte hong phiat maisak hi. Tua ciang Late 103 a neu 12 bang na gen hiam cih leh, i mawhna le ei pen nisuahna le nitumna i kigamlat zahin, nisuahna le nitumna a kigamlat zahin, nang le mawhna, kei mawhna le kei nisuahna le tumna sangin kigamla zaw ta hi ci-in ah paih mang a om, nil mang a om. Tua ahih manin Jesu i hong hotkhiatna hangin mawhna thaman sihna nang tawh kisai nawn lo, kei tawh Jesu kiangah i pai nak leh Jesu in ah hong hepkhiat mangsak a, hong puak mangsak a, i mawhna Jesu hangin a kiciapteh kiphiat mai. Tua bek tham loin ki hong kipaih mangsak hi ci-in. Tua ahih manin ah ute naute bek tham loin, nidangin ah mawhna i neih ciangin kum khat sungah mawhmai nadingin mawhna liat le bawng le sialte tawh hi a, a neu le tuu le keelte, ahih kei leh akte, kawlvakhute tawh kum simin siangtho pen munah siampi leng pen pan ah mawh hong pulaksak a, mawh hong sutsak hi. Tuni-in Jesu in ah singlamteh tungah hong kikhai-in, nang sih takin singlamteh tung si a, nang sih tak singlamteh tungah sih khit teh a sisan hong bua-in, tua ama sisan mahmah kengin, gan sisan tangin ama sisan mah keng a Pa kiangah Hebrew a lian 9 a neu 12 ah a va lui ciangin a tawntunga khatvei a kipiakna in a tawntunga a kibang paisuak dingin Topa in a sisan hong sansak hi. Tua ahih manin sisan pana i siansawhna, ama sisan tawh sawpsiatna. Tua hangin ah tuni-in nang le kei in mawhna hanga kum sima gan sisan lui-a kithoih kul nawn lo a, mawhna hanga kum sima pai kul nawn lo a, Jesu in amah mah sisan tawh a paite Pasian in, ka tapa in ama sisan tawh lei ve maw, ka tapa in ama sisan tawh amaute a dingin ah hong leisak ahi va ci-in ah, a tapa itna hangin nang le kei a kip mandata, tua a kip paisuak dingin Topa in ah gan sisan tangin, Jesu in ama sisan a luina hangin tuni-in nang le kei hotkhiatna bucing a lian mahmah gupna i ngah theihna tua hang hi ci-in ah, tua i theih dingin Topa in mimal khat ciat hong theihsak ta hen. A nihna, tun nang Jesu tawh na kipawl tak ciangin Jesu in ah bang gen hiam cih leh, a tawntunga na sih ciangin nuntak tawntungna a ngah dingin ah ci-in ah Kha Siangtho hong ciamteh kholtakin Efesa lian 1 neu 13 ah, a nihna Efesa lian 4 neu 30 ah, Korin masa lian 3 a neu 16 le 17 ah tua bangin ah hong ciamteh a, Korin nihna a lian 5 a neu 17 ah zong hong ciamteh bawk hi lo, i nuntakna i sungah Kha Siangtho om ciang hong kilumlet in ah, born again, suahkikna i cih tua hi a, tua ahih manin ah Johan a lian 3 a neu 3 panin 5 en leng, suahkikna lo tawh vangam lut thei lo, Jesu na cih suahkikna i cih mihing suahna pen mihing si le sa tawh ahih manin ah, Adam si le sa pen vangam lut thei lo ahih manin ah, Jesu sungah suahkikna in ah, Jesu sungah ki-apna in ah, Jesu honpa gumpa i san ciang Kha Siangtho tawh ciamteh bek hi lo in ah, nuntak tawntungna a ngah dingin ah, Minkhumna laibu ah Luka a lian 10 a neu 20 ah hong kikhum a, tua mah bangin ah Mangmuhna 20:14 ah minkhumna laibu om lote kat le meikuangpi hell khuk sung a kipaih mah bangin Mangmuhna 20:15 ah a minkhumna laibu ah i minte kikhum ta ahih man tuate in ah hong lawng thei nawn loin nuntak tawntungna Paradis ah paisuak in, tua panin ah New Jerusalem ah Mangmuhna 21:16 panin 27 nen leucin tua munah eite pen Zion khuapi ahi a nuam mahmah vangam khuapi cih gengen New Jerusalem khuapi Titus le Titus zanga pat le a lian sungah hong lutsak hi ci. Topa minthanna hi ta hen. Halleluiah. Lungdam e. Topan mimal khat ciat kham khuapi sungah a kimu ciat ding thupha hong pia ciat ta hen o.